Hnub no mam tig rov los txhos caug thov ces twb lig lig lawm os mog. Nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li hnub no peb tau rov los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua. Yog yuav los mus tham li ntawm ib tug niam tsev nws txoj neej neeg nws kuj tau xa tuaj rau kuv kom kuv muab coj los tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog. Hais txog ntawm ib tug txiv tsev es coj yus los tsis hlub yus li, txog thaum kawg ho ua dev leg rov qab los thov yus. Es yog li tsoom mloog hmov tshua sawv daws nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm tig rov qab los koom nrog rau kuv cia peb los mus tham li ntawm nws txoj neej neeg seb ho yuav muaj kev txaus tu siab li cas nawb. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej es cia kuv los muab tham sawv cev li yog kuv tug es kuv thiaj li yuav zoo tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog ua ke. Nyob rau lub sij hawm dhau los ntawd mas kuv yeej yog ib tug uas poj niam uas muaj ib tom neej dhau los lawm na. Li kuv tus txiv thiab kuv wb nyob nram ntej ntawd es wb los mus sib sau ua txij ua nkawm ces wb yeej yog hais kiag hais tias wb yeej nyob tsis tau ua ke no los mas wb lam sib yuav xwb ces yeej tsis muaj me tub me nyuam li na. Ces kuv niag txiv ntawd los phem phem tas zog rau kuv ces nws thiaj li tsim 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 kuv ces txog thaum kawg ces kuv thiaj li nyob tsis tau. Kuv nyob tsis tau ces kuv thiaj li khiav rov qab los nrog kuv nyab kuv nus lawv nyob. Tej niag nyab nus los yeej hais ncaj os, thaum xub ces lawv yeej hlub hlub yus kawg yus niam qhuav los ces yus muab txhiab puav nyiaj cev tau rau tej me tub me nyuam. Lawv yuav ua dab tsi lawv qiv los yus cev loo cev loo rau xwb tsis nco qab ntaim rov qab ces zoo nkaus li niam hlub hlub nav nav yus tas zog. Ces dhau ntawd los na, dhau ntawd los rau ob xyoos tom qab kiag ces tab tom lawv noj tsiab peb caug nyob rau Xeev Khuam los mas. Ces kuv txawm tuaj mus rau Xeev Khuam, ces kuv tuaj mus nrog lawv dhia dab dhia luag pov pob hais kwv txhiaj rau pem Xeev Khuam pem ces kuv niag txiv tom qab uas yog tus txiv nws yog ib tug uas txiv mas nws yeej tseem muaj poj niam me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev ces kuv xav tias ntshe nws yog ib tug neeg uas yuav noj tau hais tau thiab tsis tas li ntawd xwb los ntshe poj niam me nyuam tom vaj tom tsev nws twb nrauj twb tso tag lawm no na. Ces wb sib ntsib nyob rau pem tshav pob Xeev Khuam ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias nws nyiam nyiam kuv tas zog li. Ua li kuv puas xav li cas, kuv tias kuv tsis xav li cas tiam sis kuv twb muaj ib tom neej dhau los lawm. Tsuas yog hais tias kuv tsis muaj me tub me nyuam xwb, kuv hnub nyoog ces twb yog muaj thaj tsam li 20 tawm lub xyoo lawm. Nws hais tias hais txog ntawm hnub nyoog xwb ces nws yeej tsis tib li, tej zaum nws tseem muaj hnub nyoog tshaj kuv lawm thiab. Hais cuag li pheej yuav tham ntawm yus lub qe os, ua li tej laus ib txwm pheej hais tias ntshe laib cawb laib los yog hais tias tus niag phem rov qab ntsib tus phem los xyov yuav ua cas thiab. Ces nws pom dheev kuv xwb ces nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus na. Zov zos kuv xwb lauj, ua rau kuv tej Hmoob uas lawv xav pov pob thiab xav nrog kuv tham, yeej tsis tau zoo nrog kuv nyob tsis tau zoo nrog kuv tham li, zov zos kuv xwb tiag. Ua txog rau thaum kawg ces kuv kuj tsis pom qab yuav ua cas thiab lais. Tsis yog hais tias mus tsev mas rov tuaj ho zov rawv yus li no ces yeej tsis zoo yuav mus nug xwb nws pab vam ib qho li thiab lauj. Kuv thiaj hais tias ua li koj puas muaj poj niam me nyuam, nws yeej tsis teb tau qhov no rau kuv thiab los mas. Tiag tiag ces yus yeej yog ib txoj kev ruam thiab ces kuv tej nyab tej nus lawv los thaum yus niam qhuav los yus tseem muaj txhiab puav nyiaj cev tau rau lawv ces zoo nkaus lawv kuj nav nav yus thiab hos. Thaum yus es txom nyem li no lawm no ces luag tsis tshua saib taus yus thiab luag cem cem thiab ces kuv yeej tu tu siab thiab na. Tu tu siab thiab ces thaum kuv tuaj rau uas Xeev Khuam no ces kuv tseem tuaj xauj ib niag tsev so ntawd nyob thiab na. Xauj ib niag tsev so ntawd nyob ces kuv niag hluas nraug no nws pheej los nrog kuv nyob. Tu teb tag hmo yus kom mus los tsis mus lauj, ces pw ces cia li nrog yus pw li lawm. Nyob thiab pw ces cia li ua niam txiv txij nkawm saum txaj saum chaw li lawm lauj, zaum no ces xyov yuav ua cas. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog koj ua npaum no rau kuv, yog koj yuav koj tsis hlub kuv koj yuav hais li cas? Nws tias hlub xwb ntag. Nws yeej nyiam thiab hlub kuv tiag tiag li lawm nws thiaj ua li npaum no rau kuv ntag no na. Ces kuv tias yog npaum no lawm ces kuv nrog koj mus xwb lauj. Nws tias mus los yeej mus li ntag, tsuas yog koj kam xwb, yog koj tsis kam ces yuav zov tsawg hnub los zov. Thaum xub ces wb txawm mus pov pob rau tim tshav pob rau pem dig thiab rau tom qab no ces nws cia li khoo kuv tsis laib mus li lauj. Tau muaj ob hnub peb hnub tom qab no ces kuv yeej tsis tau tawm mus tim tshav pob li lawm na, kuv tej hluas nraug hu hu xov tooj rau kuv los kuv yeej tsis laib mus li. Qhov nws yeej khoo nraim kuv lawm xwb ne. Ua thiab ua los rau tom qab ces lub xov tooj ces nws muab txeeb kiag, cov hluas nraug hu tuaj ces nws hais tias nws yuav kuv lawm. Ua no ces kuv tej hluas nraug tu siab tas rau kuv li thiab lauj. Yog li ces peb cov nyob rau ntawm no ces nyuaj siab lauj. Cov nyuag uas tuaj nrog kuv nyob no na, ces lawv cia li txaj muag tsis xav nrog kuv nyob li lawm na. Cov nyuag hluas uas tuaj nrog kuv nyob ntawd ces lawv cia li sau nra khiav tawm vim rau qhov kuv tus uas hluas nraug no uas haib haib los yog uas heev rau kuv li no na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv yeej tsis pom qab yuav cas ces kuv thiaj tias yog koj npaum no lawm ces coj kuv nrog koj mus lawm. Nws thiaj li coj kuv los mus na, coj kuv kiag los nrog nws nyob no ces thaum los txog ntua ces yuav yog li hais qhov twg. Los tshwm plaws xwb ces niam loj ua heev li heev lauj. Thaum ntawd ces niam loj ces qw ces yoj yaws yiag xwb ntag. Cov kwv tij sawv daws tuaj hais tias coj tsis coj los twb coj los lawm ces ua zoo sib tham. Txaus ua li cas mas ua txaus yuav tham li cas los tham tso no na. Ces cov kwv tij tuaj txeeb kiag tus qw ces nws nkaus hlo riam nkaus hlo txuas tuaj ces yuav muab tus txiv tua xwb ntag. Thaum no ces niag txiv ces plhob leg xwb lauj, txoj kev uas hlub kuv ces ploj ntais li lawm. Coj kuv los yoo tshaib tau ib hnub tsis tau mov noj li ces cov niam hlob niam ntxawm lawv thiaj coj kuv mus noj pem lawv tsev na. Coj mus noj pem lawv tsev ces niag txiv yeej tsis ntab ntws tsis lob lais txog kuv li lawm lauj. Tsis quav ntsej txog kuv li, yeej tsis tuaj xauj tsis tuaj nrog yus pw li lawm. Raug kiag niam loj khoo ces yeej hais tsis tau nti tsis tau ib los li. Yog li cov kwv tij sawv daws thiaj tias coj tsis coj los twb coj kuv los lawm seb nws yuav hais li cas. Yuav yuav los kom hais, tsis yuav los kom hais, yuav muab nyiaj xa li cas los kom hais no ces nws hais tias nws yuav xwb. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias yog koj yuav yuav kuv ces yuav kiag xwb, ho yog koj tsis yuav no ces koj tsis txhob ua phem phem li no rau kuv lawm. Thaum twg yus yuav mus kiag mas quaj ntuj quaj teb mas txhos caug ntua ntawm yus lub xub ntiag mas thov mas me txhob mus. Thov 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 yus ces thaum ntawd mas hais ncaj na kuv yeej los mus ces yeej tsis tau pw hauv nws lub tsev li os. Los nyob ntawm tej niam hlob txiv ntxawm ces nyob li ntawd nyob nyob tau muaj plaub tsib hnub nkaus ces lawv thiaj li mus hais kuv cov nyab cov nus, kuv cov neej tsa ces lawv thiaj tias ua cas yog ib tug niag poj nrauj poj ntsuam lawm, ib tug niag poj nrauj li kuv lawm xwb tseem coj li nkauj xwb thiab es yuav noj tshoob noj kos los yuav ua li cas no na. Ces sib thov sib thov ces kuv cov neej tsa thiaj tias yog nej ho hais tias nej pom nej txoj kev no los kawg tuaj ua ib pluas rau sawv daws noj xwb tso es tsum no ces thiaj li tau ua ib pluag rau kuv cov neej tsa noj tag ces thaum ntawd ces coj los nrog kiag niam loj nyob hauv tsev na. Los nyob tau peb hlis ces niam loj heev li heev xwb lauj. Nws yeej txav tsis tau ti kuv thiab yeej nyob tsis tau ti li ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias yog lub neej zoo li no xwb ces kuv yuav nrog koj nyob tsis tau. Yog koj yuav yuav kuv tiag tiag no ces koj ua tsev kuv nyob kuv es koj mam tuaj nrog kuv nyob xwb mas thiaj li na. Ho yog yuav nrog niam loj neb nyob es tiv qws li no xwb mas kuv tsis nyob li ntag. Kuv thiaj mus hais rau cov kwv cov tij hais tias zoo li no ntshe kuv yuav yuav tsis tau nej tus kwv los yog tus tij laug no na. Nws hais mas hais npaum ub npaum no lav npaum ntuj npaum teb tab sis txog kiag thaum uas yuav ua kom tau tiag tiag nws twb ua tsis tau. Ces yog hais tias nws yuav yuav kuv xwb ces ua vaj ua tsev kuv nyob txaj tsis muaj pw chaw tsis muaj nyob li no ces kuv tsis paub yuav nyob lawm. Cov kwv tij thiaj hais tias kom kuv ua siab ntev thiab lawv mam li hais. Tsis paub hais tias xyov luag kwv luag tij ces xyov luag hais los tsis hais thiab na. Tiam sis kuv yeej tsis muaj chaw nyob tiag tiag, tsis muaj chaw pw li os, pw tom lub nyuag txaj qhua xwb. Nyuaj nyuaj siab ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab sau nra khiav tawm. Thaum kuv sau nra tag kuv khiav tawm ces nws yeej quaj quaj tas zog rau kuv hais tias yog kuv mus lawm ces nws yuav tuag xwb xwb li. Ces kuv tias koj yuav tuag los kav liam koj tuag koj, qhov koj twb ua tsis tau txiv, thaum koj hais rau kuv mas hais ib yam, tiam sis thaum los txog koj ua koj ib yam ces kav liam. Kuv thiaj li sau kuv cov khoom ces kuv khiav los mus na. Rov qab los mus txauj lub nyuag tsev so kuv nyob ib txwm pheej nyob nyob rau sab ntawd ces kuv rov qab los mus nyob. Lub sij hawm thaum kuv los mus nyob nyob li no ces kuv yeej tsis paub li os. Nws cia li hu xov tooj ncaj nraim rau kuv tias yog kuv tsis rov qab mus yuav nws ces nws noj tshuaj tuag lawm. Kuv thiaj tias, Ub, yog koj yuav noj tshuaj tuag li koj los nyob rau ntawm koj na. Qhov kuv hlub koj los koj twb tsis hlub kuv lawm ces puas chawj. Koj mas hais npaum ub npaum no rau kuv lauj, tab sis mas thaum los txog ntua ces koj twb tsis coj tau li koj hais. Nws nim thov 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 kuv tias kom kuv rov qab los zaum no ces nws yeej hlub kuv tiag tiag li. Nws yuav tsis cia kuv nyob zoo li qub lawm. Hais li ntawd rau kuv na, ces thaum no ces xyov nws mus hais nws li cas rau kuv cov dab laug lawm thiab lauj. Xyov nws mus hais nws li cas ces cov niag dab laug txawm cia li hu xov tooj tuaj cem kuv hais tias, Niag ntsej muag maum dev dab tsi, tam sim no ces koj cia li mus na, rov qab mus yuav yawm yij xwb xwb li. Nws yuav nrauj ob peb tug txiv nws yuav zoo qhov twg tuaj, yuav ces yuav kom kawg, yuav ces yuav kom xaus. Los mus ces los mus xwb, tsis los mus ces peb kwv qw tuaj xwb ntag no rau kuv. Xyov nws mus hais nws li cas rau cov neej tsa thiab lauj. Kuv cov neej tsa ua heev rau kuv ces kuv thiaj li los tom tsev no. Los txog ces lawv cia li muab kuv yuam ntiag rov qab rau kuv niag txiv na. Sim neej no kuv chim tiag, yus twb pom ib zaug ntawm lub qhov muag lawm. Yus twb pom thiab yus twb mus nyob tau ib nyuag ntu ntawd es yeej paub hais tias yuav ua tsis tau niam txiv ua ke, yuav nyob tsis tau ua ke lawm es thiaj li ua ib siab. Tiam sis ua cas txog rau thaum kawg tseem coj li no thiab ua no rau yus mas chim siab tshaj plaws tsis pom qab yuav ua cas li tiag. Thaum ntawd mas chim chim kuv heev na. Ces kuv cov niag nus los cov lawv yeej txhob txwm muab yus txhub mus rau lub qhov tuag thiab xwb los xyov ua cas. Ces thaum ntawd ces lawv yeej cem kuv tas lus nrho tias mus zaum no koj tsis txhob rov los li lawm. Yog hais tias tseem rov los mus nyob ua dog ua dig thiab ces peb yeej tsis xam tias koj yog peb nkauj peb muam li lawm na. Ciaj los ciaj rau tod, tuag los tuag rau tod li ntag. Hais tej nyuag lus no mas sim neej no lawv twb twb tsis tau ntsib tsis tau hnov mas tej zaum yuav hais tias yog kuv tham dag thiab ua si no. Tiam sis tus tau ntsib tau hnov tau pom lawm thiab mas thiaj li paub na. Ces yog li lawv cem cem kuv ces lawv cia li kom kuv rov qab ces thaum ntawd kuv cov khoom ntshe nyob tom chaw uas yog qhov chaw kuv uas xauj nyob ntawd os, ces tseem nyob rau tod ces kuv kav liam nws li. Lawv cem dhau ces lam nrog nws mus tso es nyob tau tsawg hnub los nyob nyob tsis tau los mam rov los ncaj nraim rau tod xwb. Yus tej nyab tej nus los thaum no ces luag yeej tsis xav hais lus zoo rau yus li lawm, yus yog ib niag poj nrauj poj tso li no ces luag hais li cas los cuag li niam raug yus tag, cuag li yus niam phem phem es yus niam xav ua poj nrauj poj tso. Es cuag li yus tej txiv niam hlub hlub yus es plhws ntshis yus niam xav xav muab nrauj pov tseg na. Ua ib lub neej poj nrauj mas thiaj txaus txaus tu siab lawm, tus tsis tau ua ces cuag li pheej yuav thuam thuam tias poj nrauj mas niam phem npaum ub npaum no. Tiam sis tus phem los yeej muaj na, tus zoo los yeej muaj, cas peem ib sij huam lub neej mus tsis tau lawm. Tsis nrauj los lub neej niam tsis txaus, tsis nrauj los zoo nkaus li yus txoj sia niam yuav tu tiag tiag, nyob tiag ces ntshe raug tsim txom kom tuag tiag tiag. Thiaj li niam ua ib siab nrauj xwb los lub niag koob poj nrauj mas niam nrov nrov nto nto moo mas ntuj. Tus saib tsis taus yus li cas los muaj, tus niam hais txhij hais txhua li cas rau yus los muaj. Niam tu tu siab lub me neej ua poj nrauj niam los los lub kua muag. Kuv thiaj li rov qab mus txog ntua, ces thaum ntawd ces nws yeej hais rau niam loj hais tias, zaum no kuv yuav rov qab coj kuv tus poj niam no rov qab los nrog wb nyob. Zaum no tsis pub yuav ua li ub li no, tsis pub koj hais ub hais no rau nws lawm na. Niam loj ces kwv co qhov ncauj kwv co ho xiav lus ploj ntais hauv tsev lawm xwb. Rov qab los zaum no ces niam loj zom tib pob cuag li daum raug txub. Koj ua tau zaub tau mov mas tseem haj tub qaug thiab, hu thaum twg ces ncaws rooj ncaws tog thaum ntawd xwb. Yog li ces tau ib nyuag lais nyab los mus nrog rov qab nyob tau ib nyuag lais nyab ntawd ces nws txawm hais tias tam sim no ces nyuab nyuab es cia nws mam li npaj seb puas tau. Npaj tau ces mam ua vaj tsev tso wb mam nyob wb. Thaum twg nws nco niam loj los mam nrog niam loj pw, nco kuv ces los nrog kuv nyob no na. Ces tab tom hais tias yuav npaj no xwb ces niam loj ua heev rau nws hais tias yog pes tsawg los nws yuav kuv xwb, pes tsawg los yuav nrog kuv nyob xwb no ces kom sau nra tawm kiag hnub ntawd mus nyob tim qab tsua, es mam li los mus seb yuav nyob rau lub qab tsua twg ces kom mus nyob ua ntej mam li los ua vaj ua tsev. Niam loj li niam loj tsis kam kam tsis pub pub yuav ua li ntawd. Ces yeej hais txhij hais txhua lauj, ces cem tawb tes nkig rau kuv niag txiv mas thaum ntawd mas niam loj cem lawm ces nyo hau twb ywm tsis teb hais tsis tau ib lo lus li thiab. Ces niam loj rov qab khoo rais lauj, rov qab ua heev rau ces khoo rais ces yeej tsis pub nrog tau kuv li lawm, txav tsis tau taw li na. Ces yus ho yog ib niag niam yau xwb, yus kuj tsis muaj cuab kav yuav ua npaum ub npaum no thiab. Cia li kav liam tiag, cia li kav liam nws ces tso tseg rau nws. Kuv xav xav kuv chim chim ces kuv thiaj tias, kav liam os, nej yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, es hais nej thiaj li mloog mloog ces kuv tsis nyob lawm, kuv yuav rov qab mus. Kuv mus zaum no kuv yuav tsis rov los li lawm na, tsis thov rov los rau hauv koj lawm. Koj txawm yuav tuaj txhos caug tuaj thov tuaj pe tuaj quaj tuaj nyiav npaum cas los kuv tsis los lawm na. Yog yuav zoo ces yeej zoo ob peb hnub nram ntej lawm, yuav uas zoo ces yeej zoo 30 hnub nram ntxov. Lub neej zoo li no ces ntshe rov qab los khaws koj ces ntshe lub neej yuav rov xwb. Rov qab los yuav koj ces yuav ua rau lub neej rov ntxhov dua. Ces mus zaum no ces kuv yuav thov mus tiag tiag tsis rov los lawm na. Txawm koj yuav tuaj quaj qhov muag los ntshav kiag los kuv yuav tsis rov qab. Quaj quaj ntshav muag los kiag los kuv tsis thov los yuav koj lawm. Kuv yeej hais tas tej lus li no rau nws ces ua ntej thaum ntawd ces kuv mam li los mus thiab. Hais tag tag lus ces kuv rov qab los ces kuv yeej tsis qhia kuv cov neej tsa paub lawm. Kuv yeej chim chim os, hais txog yus yog ib tug niag poj nrauj, es xyov yog yus tus txiv ntawd txhob txwm ua saib tsis taus yus es txhob txwm muab yus coj los khuam ntab khuam ntuv li no xwb los xyov yuav ua cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj li uas tau rov qab sawv kev pem nws lub tsev tu tej khoom dog dig ris tsho hnav xwb na, ces kuv sawv kev rov qab los. Thaum kuv rov qab los ntawd ces kuv rov los mus rau puag tom kuv qhov chaw nyob uas yog kuv qhov chaw xauj ntawd na. Thaum rov los txog rau tom no ces rov qab los nyob rau tom no dua. Rov los txog ntua hmo ntawd xwb ces nws hu kiag xov tooj tuaj mas niam quaj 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 hais tias kuv los lawm mas nws yeej tsis paub nyob li lawm. Yog hais tias kuv tsis rov qab los mas xyov nws yuav ua li cas li. Nws tseem nco ploj loog thiab sawv nraim nruab siab tsis ploj kuv lub xub ntiag sov no na. Niam tham txhij tham txhua, tham txhua yam txhua tsav ua kom yus mov thiab tshua kom yus rov qab mus yuav nws na. Kuv thiaj hais rau kuv niag txiv no tias koj twb ua tsis taus txiv li. Thaum lav mas koj lav ciaj lav kaum lav ciaj lav tuag, tiam sis thaum rov mus txog ntua ces koj muaj koj tus zoo puag es koj twb tsis quav ntsej txog kuv, koj twb tsis hais txog tej lus koj yuav yuav kuv ntawd. Koj twb tsis hlub kuv ces kuv tsis los lawm. Kuv ua ib siab na, zaum no ces koj tsis txhob tuaj nrhiav txhob tuaj tos kuv ntxiv lawm. Wb yeej sib hais sib hais ntau tsawv thiab. Ces thaum ntawd ces hais kiag na, wb yeej yog sib cav sib ceg sib hais sib hais sib hais chim tas rau saum uas txoj niag kev tham xov tooj ces nws yeej mus de kiag tau cov niag ntsis kub taw hnyuv los noj zom nyoos nyoos tsom rau kuv saib ntag tiag. Hais tias kuv tsis rov los lawm ces nws tuag xwb xwb li. Kuv tias koj yuav tuag los tuag los mas, tuag los koj muaj kwv muaj tij pam koj, koj muaj vaj muaj tsev pam koj ces tuag los tau kawg. Kuv li kuv tsis uas tsis tau muaj los yog tsis muaj chaw ces kuv yuav tsis tuag. Kuv mam peem kuv seb hnub twg kuv lub neej mam zoo xws luag xwb. Kuv xav tias ntshe li ntawd ces ntshe nws noj tshuaj tas li ntawd ces ntshe yuav hnov nws lub moo ploj moo tuag es ntshe kwv tij lawv sawv daws tos paub ces ntshe twb tuag twb tuaj txhaum tsis tau yuav xyuas tsis laib na. Ua cas tau muaj ob hnub peb hnub tom qab tuag tsis tau, tsov tom dag no lam dag kuv xwb tsis tuag. Rov qab hu xov tooj tuaj ces niam thov thov quaj quaj rau kuv tias thov los mas, thov rov qab los kuv mam li hlub koj no. Nws quaj quaj tas zog, nws hu mas nws txawj txawj quaj txawj txawj hais rau, ua rau yus mas yeej siab dai dhuam rov qab rau thiab xwb. Cov niag txiv neej siab phem no mas thiab txawj phem tiag tiag. Yog li ces thaum ntawd nws quaj quaj rau kuv ces kuv thiaj tias txhob quaj quaj lawm, koj txawm quaj los kuv tsis rov, tsis quaj los kuv tsis rov lawm na. Vim lub neej no kuv lub siab mob txaus txaus lawm, koj ua rau kuv lub siab mob txaus txaus lawm ces kuv yuav tsis rov los lawm. Koj txawm yuav tuaj quaj tuaj thov los ntshe kuv yeej tsis rov los li lawm na. Yog li ces thaum ntawd ces kuv xav tias ntshe nws lam hais xwb nws yuav tsis tuaj no. Nws tias li cas los nws yeej tuaj cuag kom tau kuv xwb xwb li, nws nco kuv lub xub ntiag dhau lawm no na. Ces kuv tias tsis txhob tuaj ntxiv lawm, tuaj los yeej tsis txog twg, tsis tuaj los yeej tsis txog twg lawm. Kom nws txhob khuam khuam kuv kev thiab es cia kuv ho mus nrhiav dua tus tshiab. Yog hais tias nws yeej tsis muaj poj niam li, es tshuav tej niag me tub me nyuam xwb no ces kuv yeej los kawg. Tiam sis poj niam muaj vaj muaj tse khov kho nyob, es yuav ua li ntawd ua tus dab tsi no na. Ces hais npaum li cas los nws yeej tsuas nyob nrog nws txoj kev quaj thiab hais lus tuaj tawm hais tias yuav tuaj yuav tuaj yuav tuaj no rau kuv xwb ces kuv kuj tsis pom qab yuav ua cas thiab na. Sib cav sib cav ces los rau tom qab thaum uas yuav kawg ntawd ces nws tsuas hais tau tib lo tias hmo no tuaj tsis tau ces tag kis tuaj na, hais no rau kuv xwb. Ces kuv xav tias ntshe dag xwb no. Ua cas peb nyob nyob hmo ntawd rau ntawm kuv qhov niag chaw ntawd ces sawv daws kuj nyob zom zaws, cov niag neeg mas yeej tuaj xauj chaw nyob ntawd ntau ntau sib uas twb lwb daws. Ces cov niag phooj ywg thiaj hais rau kuv tias ua cas koj pheej tham xov tooj heev tag pauv li tsis yog koj tham Hmoob Meskas los. Kuv tias niam yog los ua cas na. Tham es niag kuv niag qub txiv pheej hu tuaj rau kuv xwb no mas. Wb tham ib zaug tham li ntawd xwb. Kuv tias diam ho, niam xwb na diam ho, tham kuv niag qub txiv no tiag. Yog npaum koj cia tsis rov qab mus yuav kiag xwb los es tseem yuav thab thab, es nyias nyob nyias pheej sib tham. Hais no rau kuv na. Ces kuv txawm teb tias tsis mus lawm os, lawv muaj lawv ib tug zoo puag. Thaum uas lawv hais no mas hais cuag li muaj yus ib leeg xwb, tiam sis thaum mus txog ntua es chaw twb tsis muaj nyob, chaw twb tsis muaj nyob, ho mov twb tsis muaj noj, dej twb tsis muaj rau yus haus, txaj twb tsis muaj rau yus pw, chaw twb tsis muaj zoo rau yus nyob. Kav liam lam nyob li no, peb tseem sib sib tham li ntawd na. Ua cas kaj ntug tag kis sawv ntxov kiag xwb cas txawm siv tuaj txog thiab. Tuaj txog ntua mas quaj vwm loj vwm leg mas yeej tsis paub txaj muag rau leej twg li. Tsis paub txaj muag rau leej twg li ntag, cia li ua kom kuv nrog nws nyob nrog nws los xwb xwb li ntag. Txhos caug ntua mas tsis paub hais lus, ua rau tej neeg ntawd mas ntsia qhov muag nruj nreem rau wb txaj muag tag li. Kuv thiaj tias kuv tsis mus lawm. Ces kuv yeej hais tu lus nrho tias kuv tsis mus lawm, koj txawm yuav pe kuv qhov caug ntuag kiag los kuv yeej tsis yuav lawm na. Nws tuav kiag kuv sab tes mas tuaj, thaum no mas niam txhos caug pe rov quav nrawv nris. Hmo ntawd ces nws nyob nyob tsaus ntuj ces kuv yeej tsis nrhiav hmo wb noj li lawm na. Peb yeej noj hmo lig lig thiab ces kuv yeej tsis nrhiav hmo rau peb noj. Cov phooj ywg lawv mus pw tag ntsiag tag rau sab tom lawv chav lawm. Ces nws quaj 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 ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv ces nws cia li thov thov kuv tias kom kuv rov qab yuav nws xwb. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog koj yuav yuav kuv xwb no ces sau nra tuaj wb nyob tom no xwb os. Yuav kom kuv cia li mus yuav koj thawj koj li qub ces kuv tsis mus ntxiv li lawm. Cab cov dab tu ciaj tuag los kuv tsis mus lawm na, koj lub siab ntawm koj kuv yeej paub txhij paub txhua lawm. Koj txawm yuav tuaj pe ntawm koj es pe cuaj hnub kaum hmo los kuv yeej tsis yuav lawm. Koj yog ib tug txiv neej yawg es koj hais tau koj twb ua tsis tau. Koj lam hais lo lus ncauj, lo lus ntawm lub ncauj hais tias hlub kuv tiam sis mas tiag tiag hauv koj lub siab lub ntsws siab phem phem tas zog twb tsis hlub. Thaum no mas koj niam thov ntuj thov teb hais npaum ub npaum no txog tom vaj tom tsev na, mov twb tsis muaj rau kuv noj, dej twb tsis muaj kuv haus, chaw twb tsis muaj kuv pw. Txog ntua rau tom tsev ces koj raug kiag koj tus niam loj khoo ces koj tsis quav ntsej txog kuv li lawm. Hnub no rau tom ntej mas koj tsis txhob npau suav thiab txhob xav tias koj tseem tseem ua rov qab tuaj los yog tias tseem rov qab los thov yuav kuv, txhob npau suav txog li lawm na. Lub neej no ces wb tag li no lawm xwb. Yog koj nco kuv no ces hmo no wb pw ib hmo ua ke kom txaus xwb. Kaj ntug tag kis ces koj kav tsij rov qab mus koj tsev na, tsam ib ntsis koj tus niam paub ces kuv ho yuav tau plaub thiab, hais tias tim kuv mas niam haub haub ntxias ntxias koj. Yog li ces thaum ntawd ces wb pw ib hmos kaj ntug los nws yeej quaj ntsuj ntshis ntsuj ntshis ib hmos plhws kuv tsis tseg. Nws yeej hais tias kom kuv rov qab mus nrog nws nyob xwb xwb li. Nws nco kuv dhau lawm kuv lub xub ntiag thiaj li zoo xwb. Ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias kuv tsis rov lawm, koj txawm yuav hais ciaj hais kaum hais ciaj hais tuag los kuv tsis mus lawm na. Kuv ua ib siab tu tshiab nrho rau koj li lawm. Vim rau qhov koj no yog ib tug niag neeg noj tsis tau hais tsis tau, hais tau los ua tsis tau ces kuv yuav tsis mus li lawm. Yog li nws thov kuv hnub ntawd ib hnub zaum caw vos mas tuav rawv kuv tshab tes txhos rawv caug thov. Ua rau tej neeg tej phooj tej ywg mas lawv ntsia ntsoov kuv yeej txaj muag tas rau li na. Thaum twg los taij luj los luj los rau yus xwb mas ua rau yus yeej tsis pom qab yuav ua cas li thiab, tab sis mas kawg cas peem kav liam. Vim rau qhov nws twb ua rau kuv pom ob zaug ntawm kuv lub qhov muag zaum thib peb thiab ces ntshe kawg mus tuag rau nws. Tsis tuag rau nws ces tuag rau nws tus niam loj xwb xwb no ces kuv thiaj li tsis mus li os. Yog li ces kuv thiaj li hais rau nws tag lus nrho ces hnub ntawd nws thov kuv ib hnub tsaus ntuj ces kuv tsis mus ces nws yuav sawv kev mus tsev ces nws txawm hais no rau kuv lauj: Koj niam, yog koj tsis nrog kuv mus tiag tiag li lawm ces zaum no kuv mus ces kuv mus tuag li lawm. Ua ib siab es mus tuag kiag, ntshe siab thiaj li yuav nqig siab thiaj yuav kaj. Yog li ces lub sij hawm thaum ntawd ces nws los lawm na, nws hais rau kuv mas nws yuav tuag xwb xwb li no. Kuv xav tias ntshe los mus ces tuag no, los mus tau muaj peb plaub hnub rov qab hu tuaj tias nco kuv dhau kom kuv cia li los tsev, kuv tias tsis los lawm. Sim neej no yog yuav koj xwb ces tej txiv neej pawg pes lug ntawm tej kuv mam li yuav lawv tug kav tug xwb, ntshe zoo dua los yuav koj es 9 hmo 10 hmo los tsis tau nrog koj pw ib qho li os. Kuv thiaj hais no rau nws na, ces nws hais tias kom rov qab los nws mam tsis pub kom zoo li yav tag li lawm ntag. Hais kuv, kuv thiaj li tsis quav ntsej tsis ntab ntws txog li ces ua txog thaum kawg. Txog thaum kawg ces nws thiaj li tsis kam tuaj, nws thiaj tsis muaj cuab kav tuaj ntsib kuv lawm na. Ces kuv los yeej hais ncaj na, dhau ntawd los ces kuv nyab kuv nus thiab lawv cem cem kuv, ces tas zog lawv hais tias yus mas niam yog ib tug niag poj laib poj leeg, yuav txiv los yuav tsis tsheej, mus leej tau li leej tau mas nyob rau ub rau no xwb. Yog li kuv thiaj xav xav, kuv thiaj hais rau kuv cov nyab cov nus tias kav liam os, txawm yog hais li cas los nej yeej yuav pom kuv txoj kev phem txoj kev qias xwb, pom kuv txoj kev liam xwb ces ua ib siab liam too hau ntsoov mus rau tom ntej, yuav tuag hnub twg los pom chawj, yuav ntsaub qab ke hnub twg los xij peem. Ces dhau ntawd los ces kuv yeej tsis los tsev li na, yus los tsis muaj niam muaj txiv thiab yus yog me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag tej nyab tej nus los tsis suav tsis txam, ho yus mus khaws tau tej niag qub txiv los luag tsis hlub kom yus kawg paus kawg ntsis. Ces kuv cia li ua ib siab es nyob li no los xwb tiag kwv tij sawv daws. Es lam muab tham li no tso rau saum huab saum cua rau tej viv tej ncaus tej kwv tej tij tej neej tej tsav sawv daws mloog. Es lub neej mus tsis txaus zoo li kuv ces yeej yog ib tug uas tsis tsim nyog tu siab ua neej tsis kawg tsis txaus. Ua neej ua rov ua rais na ces cuag li yus niam tsis tsim txiaj, cuag li yus niam txhob txwm ua kom yus lub neej puas piam. Tiam sis qhov tiag ntawm kuv yeej tsis xav ua poj nrauj tsis xav ua poj thim poj tso li na. Tab sis ib sij huam es niam rub tsis tau rov, xaiv tsis tau rau lwm tus kom es yuav tug kav tug es lub neej kawg paus rov kawg ntsis ua lub neej kom tsis txhob ua rais ua rov li kuv no. Es txawm li cas los xij peem os mog, kuv lub neej es yuav zoo li cas los puam chawj. Zoo li cas los xij peem es ntawm kuv ces yog ib tug uas lwj lwj liam liam ua lub neej tsis txaus rov tsis kawg ces ntshe sawv daws twb tsis xam tsis hmov tsis tshua, tab sis mas yus niam txav txav yus lub neej tu tu siab txaus txaus. Es thaum yus txawm txawm peem muaj nyiaj ces tej nyab tej nus xav ntsia. Thaum yus tsis muaj nyiaj tsis txawm peem lawm ces tus twg tus twb tsis xav yuav. Es saib yus zoo li tej maum dev xyob txhiaj xwb. Es hais tshaj txog nraws rau cov uas kwv yau los yog tias tej viv tej ncaus nej tseem muaj txiv ces kav tsij yuav nej tus txiv khov kho nawb mog. Yog hais tias mus tsis taus li lawm lauj, es yuav nrauj yuav tso los ua tib zoo saib. Es yog hais tias tseem mus tau thiab no los kav tsij yeej meem tuav tswj khov kho es txhob pub lub neej puas thiab piam. Es lub neej no thiaj li yuav tsis muaj qhov plam qhov ua rau yus tu tu lub siab los los lub kua muag zoo li kuv. Es nyab nus los hais tsis zoo ho yus mus yuav txiv rov tom ntej los tsis yog hais tias mus yuav tug kav tuag mus ua luag niam yau xwb ces luag saib tsis taus yus qhov no na. Es lam muab tham li no tso rau sawv daws hnov thiab mloog ua ke rau saum huab saum cua. Thov nej txhob xyaum lub neej liam liam zoo li kuv lawm nawb mog. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov mloog hmov tshua sawv daws. Peb mam rov qab los sib ntsib dua nyob rau qhov xwm txheej dab neeg tom ntej nawb. Nco ntsoov tias nej nyiam cov kev tham li no thiab yog nej muaj tej zoo xwm txheej dab neeg los muab los rau kuv tham tso rau kuv tshooj no. Es kuv mam li muab coj los tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog ua ntu zus txuas ntxiv rau tom ntej os mog. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua nawb.